Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, бары сразу лайктаан. Билигин Honda Freed перегоннуохпут. Бу турар массыынабыт 2 9 сыллаах, 151 тыһыынча пробегтаах, үс аҥаар бааллаах, үс ирээттээх, полторашка мотора, биир биэстээх. Да блин, эмиэ айанна олоппу. А эмиэ биир кэм биир же постоянно хаҥа видео видео биир же уһул уһулду уһул буолбаппын макараатык. Туох эбит интэриэһинэй, интэриэһинэй дуу мола биирдэ устан көрдөрүөм сөп. Биир кэм биир уол уһулду уһул буолбаппын. Көрөөрүҥэр холобура бу курдук тугу эрэ көрдөхпө. Жесткай трактор. Э, онно Эппилин бу Владивостоктан кэлбитим бээһэ, короче, Уссурийскай хоммутум, онно массыына уолбар төкүнүм билэтэ. Бу эмиэ ол көстөр да. Эппилин бу поворотка киирдим манна. Онно жестко массыына төкүнүйэ сытар этэ. Уол иннитиэ, уол ортотугар ассыырда уоҥҥа бачча эрдэ. Уол ортотугар көбүскэн уолга. Один төкүнүйэллэр уоллар. Бу билигин Honda Freed илдьэбин, онно кэлэрбэр Hilux-ынан кэлэбин эмиэ. Үс күн курдук айанныыр, үс күн айаннаан кэлэбин. Бу иннигэр хайда этэ? Honda Stepwagon илдьибитим. Үс күн айаннаабытым булах, икки аҥаар. Нюрка хоммутум, короче. Икки аҥаар күн, короче. Нюрка хоммутум, массыынанан барбытым, короче. Кэлэрбэр Хайсынан кэлбитим. Хайсынан кэлбитим. Массыынанан барбытым, массыынанан кэллим. Блин, бу массыынанан барабын бу. Ханна бар? Бу. Аны массыынанан кэлэбин. Пиздец аттанаах. Ый аҥаар массыына атаардым. Итинди анны блин ааҕан көрдөхпө Вишпынан кэлбитим бастаан. Бу ыһылга хас тайаннаатыный? Бу ыһылга Вишпынан кэлбитим, короче, Владивостокка. Кэллим. Өмүлүөтүнэн Москваҕа көттүм. Москваттан Чечняҕа. Чечняттан крузагынан манна кэлбитим. 15 сутка айаннаан. 15 күн айаннаабытым. Онтон Комсомольск-на-Амуре премкалан аҕалбыппыт Хабаровскайынан. Манна аҕалбыппыт Владивостокка. Ага. Онтон ханна илдьиппиний? Mazda Demio Duty, Toyota Sienta, Honda Stepwagon Spada, онно бу Honda Freed хаайсынан кэлбитим. Өссө Hilux-нан кэлэм. Пиздец, отуттан тахха тыһыынчаны айаннаап уже быһылга. Отут эрэ уотах баш, төрдүөн тыһыынча була. Дьоннор ыһылга бile биир массыыналар оччо пробегтыылар. Мин бу уже аҕыйах ый иһигэр хаста тыһыынчаны айаннаатым. Көр эмиэ пиздец ылаас бие. Плюс сүүрбэ кыраас эми футболканан эрэ дьыл. Дьокуускайтан кэлэрбэр пиздец тымныы этэ, минус сүүрбэ этэ дьиз. Куркалаһа дьүт. Манна футболка эрэ. Иппитии ваш. Айын курдук. Билигин көрөөрүҥэр бу футболканан дьаммат да. Дьокуускайга тиийпин көрөөрүҥэр уже куркалаах иддер буолуо. Көрүҥ эрэ бу Спасск дальний кэллим. Хүрбүөс крас бүгүн иппитии аш. Здесь итии. Көрөөрүҥ эрэ погода көстөр да. Ну блин хүрбэ биир диэн көрдөрөр. Так бу хүрбүөс градус буолар. Анаан көрүҥүтүй бля хүрбүөс градус диэн. Пиздец буотах да. Дьокуускайга бээ минус үрбэтэ этэй хаар, муус. Манна эриҥитий футболка аж күнтэн бейсболка кэттим. Рынок. Рынок типа чебуречный бар эбит, шашлычный бар, бургер бар даже. Пиздец бля, плюс 105 градус диэн. Ыаналара хайдах ол? Пирожки. Шаурма иккимээҕи имбирь Red Bull. Надо мне холодильник-то. Бартын көрөн малларын ыраас ылбаппын. Пустой бар эбит. Буркуч. Шаурма бар эбит манна. Смена была дома. Да, будет копеек. Нет. Манна Red Bull баар эбит. Барытыгар баар эппат. Red Bull сколько стоит у вас большой? Какой большой? Да. 275. 275? Мээкет 15. Ыйытыахтара. Сколько? 295. Здравствуйте. Red Bull сколько стоит большой? 220. Да ладно, био на разница лайпад. 220, да? Каждый ставит свои Да. цены. Те там вообще накручивают цены. Спасибо. До свидания. Некки мээкет месете. Иннекки мээк того не тат. Ман некки мээк үт берет Пиздец разница бля. Не ыйытар эбит. Мышны ылан келер эп, короче. Энергетик пиздец эбит. Бионоккой кемчилэрим. Бля, аһый курдук. М? М. М. М, соус эппата, бля. Это яблоко тина. Бүгүн суббота, 13 апрель. 13 апрель, манна 25 градус. Дьокуускайга көрөбүн да. Дьокуускайга минус 10 эбит. Дьокуускайга минус 10 манна плюс 25. Бля, конкретно хайня. Давай дар туо еще и келлявство. Ча. Муннум уута сүүрдэ сүүрэ олорно. Пиздец бөлүм кыайан тыммап. Көрө ыалай кумаҕа этэй. Уже бүттэ Лучегорскайга Ыксаан аптекаттан Снуп диэн ыл. Хаха курдук эмээххин диэн. Тугу эмээххин диэн ол. Мэһээк алтон скидкалаан мэһээк түрдөн аҕыс буолла. Дьокуускайга хастаах эбит ол чэпчэки быһыыланар. Бу. Энергетик ылыманна, мэһээк биоһун манна. Хабаровскай кэллим. Платная дорога. Хабаровскайга кэллим. Вместе с любовью паром изо рта. Свобода — это фантом, там нету тепла для меня без тебя. Айда на комете кататься, перевернуть этот мир попытаемся. Где-нибудь на берегу вселенной мы типа в далеках переливаемся. Во всем виновата весна, это любовь и чудесна. Я для тебя, ты для меня, целый мир, просто держи меня за руку, ма. Я тебе пою про то, как я тебя люблю. Девочка, мечта, я в тебе утону. И перед тем, как камнем пойду ко дну. Love you, love you, love you. Самая, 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 самая моя. Завербован феромонами, тебя не описать. Самая, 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 самая Чан. моя. Мы с тобой сорвемся за кордон, обнимем небеса. Самая, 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 самая моя. Завербован феромонами, тебя не описать. Самая, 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 самая моя. Мы с тобой сорвемся за кордон, обнимем небеса. Я с Новобурейск. тобой босиком, будучи босиком. Иссяк, по сути, но кто знает, что нас ждет потом. Этот мир колючий до боли, болючий. Дежавю. Life story, я в поисках Дори. Маяк, покажи обитель моей странственной Москва, любви. Локоны в дыму, я плыву, девочка, лови. Это постанова для тебя, и чьи бы мысли грели. Я разбивал колени, дабы эти песни были спеты. Лова на парах, дола-дола на ножах. Мартышевич, Долго-долго на это не- бегах. Твой любимый на стихах. Слово па-па-па-па-пам, ра-па-па, дам и дам. Я походу денусь, но с тобой это надо нам. Этот гад я сам получил, самый Чу, бля? пуще дан. Без тебя я в хлам. Футболка Но с тобой в полете сослан. Come, come on, обещаю показать весь мир. Давай О, Бля, доброе утро, Вова. Тэҥар буолачаҕыс. Новобурейскай утуйан турдум. Дерево горы обернул. Билбэппин Биһи барытын кыайыахпыт. Дальше газ онно. Күммүт-дьылбыт ыраатта, оҕо сылдьан ийэ-аҕа кэннигэр саһарбыт, билигин кэлэн өрө көтүөххэй. Инники кэскиллэр биһиги эдэр ыччат, кэлэр кэми көрсөргө бэлэм буолуох ыччаттар. Туох буолуон билбэппит, дойдубут тирэҕэ биһик. Күн көрсөн барытын кыайыахпыт. Күн көрсөн барытын кыайыахпыт. Тоҕус мүнүүт бэлээри газовый плитка. Манна иккилээхит тубусарит горелкалар мээтти быһытты газ оҕуон эрэ койда. Светофорга киирдим Белогорскайга. Пятьдесят бля маҕаһыыннар барытаҕа обордоох три үстүнэ тоҕуһун түөтэрэ медовый торт торбааллар Хаска. Ханна Литвии? Белогорск. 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 Кафе Пекин диэн аһыы кэллибит. Невер дегили алпехис. Невер Дьокуускай кэлли тыын техис. Стайскай аһалы киэнэр эбит. Массыына тиэнэ Виста. Газтаабыт. Уу, икки энергетиканы. Кутуннум бензин. Үһүс энергетикпин истим уже. Бляші. 2 кило. 4, 5, 5 болот иккинчи. Пиздец, Төрдүс энергетигим уже. О. Невер. Хакарир чугаабытын биллэр а. Иппититтэн кэлбитим ньааш. Хайынтан билиим барыта хаар ардах түһэ турар. Ну, бля, куркалаһа дьыын уже. Көрүҥү түһүп, билин ардах түһэ турбутай. Хаар буолаалын мах-маҕан. Баары надо бээһэ короче, ман эһи хабаарым. Хай нежимат плюс бүтөт крас и пяти аше футболкан надютум. Таһаджа көрүҥүтү ото билигин. Кыһын ньаш. Аха кэллим границаҕа. Здесь хараҥа эппат. Ой, здесь уурбут эппат ага. Бэйэтэ утепилискыммыт эппат. Мууһуран мүлээспат. Тымныаҕын киирбэт бачча. Айыгыра. Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастыам бытаарый. Умайа, умайа, бүтүннүү тарҕаный, хараҥарбыт куппун сырда. Аллаҥҥа хонон турдубут. Хайа өссө утуйдун. Инньэннэн хас чаас утуйдун инньэнэн. Эс, үс час үйдүү что ли? Алдаҥҥа хонон турдубут. Блин, дальше газ. Алдан Магаз кэлбит башкир. Энергетик ыллыбыт, билигин газ. Маныгар атта. Бля, уже алтыс, алтыс энергетик мне нахрен. Мынныкынан микрофон аттырар яман. Баскабай. Томмокко кэллибит. Икки тыһыынча сумма, тыһыынча тоҕус мөһөөк, алты он икки мөһөөк алты. Икки тыһыынча ол уопсай. Шашлыка Икки пивката бес мөһөөк барыта бу аргы хаччыта ол. Окей, аргы. Ханна аргы стелла. Икки мөһөөк оһуон ыппат. Кулууп хаҕаһын алай. Клуб чэпчэки өссө нормально эбит Бу атаҕы көрүч хасык куйун Бес мүһөх биир атах. Бытан нагаары зайба. Ханнык саат. Килерте хевле. Картыга бар. Бен Ыксаама бля, нормальный аяк. Пивкаҕа иһиэххэ Ау. Инньиэстэ пивка. Аа. Кезей дьиэтигэр курдук киирэр да. Да. Бүгүн хас күн үһүс күнү. Испитин Аа. үһүс күн мин айанныым бля. А? Үһүс күн мин айанныым диэн. Он үһүстэн айнаабын. Ой. Иккитэ хайбыт этээр хоруйа. По две пробили. Албыннаахыттар быһылаахыт. Акаарлар диэбиттэр ол да. А здесь по две должно быть, да? Почему по две? Ну здесь окорочка Ну, жарим потому что тоже скидку он копейки 0,1, убирает. здесь тоже 0,1. Ну так должно быть, да? Да, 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 он просто, видите, когда копейки, он убирает. Да, все. Ка? Тоқ диэтилэр. Все, пойдет. Мы же миллионеры, на. Чего дохуя. Кэсээтлэр да А? Похуй, бля, икки мэк туар, бля, хери тардарнан. Икки мөөх бол, жүт мөөх Бля, на тыгынча ематты, бля. Полный расчет 1000 рублей. А то хо, то бутуй, это полный расчет тысяча дед. Ери ма, ебек. О, тоттум. Бля, ебать, тот меня собой. Бән якын бар. Лан кесене алды. Базар дәстет жестко. Легендарный чебурек пар манна. Башкир кепсирine. Блин, Улахан чебурек кийгели. Көрө о, икки тураллар ди. Көрө о, хар бугар кире кире. Көрө о, чебурек диэн уруктаах ди. Чебурек. Нера, көддөрөр кире. Здравствуйте. Можно два чебурека? Не-не-не, бири. А, один чебурек дайте. Вот это, блогеры. А, вы блогер? Ютуб снимает. Вот этот специально остановились. Большой чебурек-то у вас, а? А можно как этот чебурек готовится снять большой? Нет. Нет, вообще нет? Нет, давай, А? Не надо? Бы сняли, еще больше людей заходило бы. Да и так хватает. А, да, это? Э, А я можно не это пополам сделать, пожалуйста? Можно. Ага. Тиса. Хочу кухонный. Эттэх нехир. Ага, барта тихе. Точно. Ага. Тесте ол. Хабыс саңа бухан тағысты. Ага, разрежь, ага. Вот так пополам, ага. Только приготовили, да? Да. Ну, они же на заказ их сразу жарят. О, Спасибо. спасибо. Вечер хе. Аңарын тухады бачут бәхекни. Хе пин блядь. Тот. Ин. Абуты. Здесь ития. Ага. Хайари аҥарын хаайыы. Ох диин, бля, пиздец тут. Ото халлара хэт. Собойулар бут, пакет какой-то. Бытый, бля, хайда. Ой. Киһи маны чайы кытта маннык ылама иһиэн сөбүтэ. Блин, дальше газ. Хайдай. Үгүй. Блин, өрүспүт хайдаа уллара. Дьэ, ханна кэллибитий? Чикат. Он моксоолох стоит. Чикат. Өрүскэ кэллибит. Бары түһэн алыппыттар. Өлөҕүн харгыгын. Харгыгын. Бэҕин үстү. Абы чоккай бу өрүс. Күн усту хай то туурмарстан заеб эбэт. Телефон олым бля, GoPro эбэт туурмар. Сөйбүт. Үчүгэй кели Джон Мейдер диир айы бля. Эрги дерги болла. Өрүспүт чоккай эбит. Онтон? А, направо, а, Өктөм. Орто дойду, домой не дойду кэллибит. Бля, бу сезонга идет. Бу Дэ, уолаттар кэллилэр. Кэллин уоп. Кэлэр. Хайдай настроение? Оһуобай. Да, бүгүн билиин тугунан. Билиин була билбэтим. Бу хуя, бля, бар тэһиэнэй. Дьэ, киһибин түһэрдим. Массыынабын хуйтара кэллим. Били уһуйтарабын, онно туттарабын. Бүттэ. Манан видео түмүктэнэр. Чыдаайдар. Подпискалан, онно лайктаан. Чэ.